Du, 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 du. Ah, gantiang lah nah. Jadi petugas vaksin lagi ni. Pokoknyo, urang di kampuang ko harus kanai vaksin sado. Kalau ndak, manyebar virus-virus ni. Suntik ni mah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah barasil vaksin sado. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Eh, Ninin. Ah, sia lo lah ka maimbau ko. Lah indak ka utak utang lo ko. Pitih sadang panik, indak ado pitih. Urang lah tibo lo maimbau, sia. Manga Pak Sugiang, ya? Oh, mantari puskesmas mah. Angko urang mintak utang ko tadi. Manga ko? Eh, siko Giang ko, ya. Apo kaba ko? Ih, wah. Dapek tugas ado dari puskesmas. Ah, tu? Inilah kan vaksin. Oh, minum ubek nan ka iduang tu. Ih, itu imunisasi mo nah. Itu nyo, Mak. Indak, vaksin basuntik. Wih, basuntik. Ah, ni kalau basuntik, bialah kirim ka Afghanistan kena, ka Irak, ka sini baparang. Kalau basuntik. Awak tu kembali ayam lagi je, Pak. Nah, baa kok takuik lo suntik? Nah, sagadang ko bangkai. Hampir samo jo gajah lai. Kalau suntik tu ada. Ah, bisa no ubek, no ubek sudah itu no ubek, suntik dulu no ubek. Oh, suntik dulu. Ya. Oi, bisa caro lain. Kan cari bayia tadi. Mambayia. Tak buliah, kana undang-undang dia nah. Kalau kawan, bisa caro lain. Caro lain. Bisa. Tadi. Kok ada? Ya, pacik lah dulu. Pandai-pandai mantari lah. Ayo suntik tu takuik bari. Ratuih, eh. Kalau ndak kanai suntik mah, sajuta kan bayia. Tapi kalau 100, suntik je katiak, eh. Katiak, dia Ndak sakik, eh. Katiak sakiknyo. Katiak sakik, mode gigi samuak ah. Oh, itu lah. Baru kiro. Apo dah 16 juta kan? Juta, dah ado saso. Dah ado saso bapo ya, dah ado pai dah. Surek sajo lagi nya. Pikir dah pai, bayar ini ya. Ya dah taraso katiak-katiak. Alah, ati aku tibo lah ko, suntik ko, tapi saketek lagi aponyo. Batanyo tadi, dibayar ko suntik ko. Barang lah ko mana bisa dibayar panggo, panggo be. Wih, panggo, panggo. Bayar tu dia tak suak. Kita negara itu kan ada sikit bana dah. Sakitnya ya. Sakit, sakitnya. Lah, sampai lah. Arah. Kecil bana ni, samping yang lain. Eh, bisa kurang ni. Wah, badan kadang malu, tapi suntik. Sampai lo deh. Ah, salam. Hello, Tri. Selesai. Tentara tibo urang ni, Bang. Sisa vaksin awak di kampuang. Assalamualaikum, Tari. Waalaikumsalam. Eh, Sugiang, langsung tadi ka mampartek. Mampartek tadi. Lah, mulai awak lai. Praktek ni, ma ko, Tari? Weh, batua ko. Lai tibo kan, ya? Lai. Ko merdeka je ko? Puaso nak? Eh, puaso nak. Ko merdeka, tapi ko tahu tapi ko. Ini mah lapik lah, eh. Kalau lapik, sakik. Oh, itu. Tapi nan ndak sakik, eh. Lah. Ah, tambah jarum, eh. Nah, kalau jarum sabana kan tahu kan, ujian kancik lah. Iya. Pedih kan? Iya. Ah, dek yang beri 100 je. Aku jarum, eh. Ah, buat tu. Eh, pun nak sakik mah. Ah, cubo lah lu. Ah, ya, ha, capek. Ah, macam tu. Marasai ni ko. Ah, tolong dok tonggai-tonggai ikua, Ustaz. Lah ko. Tonggai ikua, Ustaz. Alah. Ah, mirang kian, alah. Alah ko. Ah. Eh, iko sakik teh bari. Baa ko bantak gadang aja. Katiak-katiaknyo, ari antak gadang nyo. Ayo, goreng. Kan? Dek ah, Bang. Dek bisuak ko, Bang. Mangirangik yo, Bang. Bisuak sungai, Bang. Wah lah, dibayar ikua, ah. Hah? Eh, basuntik. Suntik vaksin? Iyo. Sakik suntik vaksin tu, Bang? Sakik ni, ha. Payah jalan ni, ha. Kecek urang raso gigik samuik yo. Gigik samuik, Bang. Hanyo samuik, Bang. Ha. Samo raso diungkak tu gajah di pinggang ni, Bang. Mati ko dah ni. Caro Bang Indah tu. Raso disipak gajah ni, Bang, eh. Ha, sungguah. Pasien lah. Eh, Pak Antari. Iyo, Pak. Ah, tunggu sabanta, Pak. Ado ka diok kecekan. Ha, duduak di siko lah. Ha, ka sumbuk-sumbuk. Itu teh, Pak. Awak taragak bana nak kanai suntik vaksin tu, Pak. Raso gali-gali sanang yo. Tapi itulah tu, Pak. Awak ado gejala darah tinggi, Pak, eh. Takuik nah, Pak. Patang yo ado kambiang lewat muko rumah, Pak. Awak bunuah matian kampek ikua nyo, Pak. Naiak darah caliak kambiang lewat-lewat, Pak. Ah, kambiang, berang lah. Kambiang pang lalu berang lah. Ah, ndak tahu ado, Pak. Pokoknyo lewat kambiang naiak darah kali, Pak. Oh, baa caro, yo? Itulah. Apolagi kanai suntik ah, beko. Baa lo nyo, Pak, beko dah. Gitu. Tapi kalau cewek lalu ka rumah lah naiak darah dah? Sanang ati, Pak. Oh, iyo, ndak amuah. Bisa dipasuan beko. Pasien ko nyo harus sehat, Pak, nah, ndak amuah, Pak, sembarang-sembarang, eh. Buliah ko darah tinggi ko, ambo cucuak ikua sungguah ko. Batampar kapalo ambo siko, Pak. Iyo, malonjak-lonjak lah beko, Pak. Malonjak, kan? Ketentuan. Awak lah mati sungguah ko, Pak. Biaya belum matian, Pak. Ikonyo lah. Yalah, Pak, lah, apo lah, dah, ko dulu nanti yang lain lah. Ya, Pak, deh. Nah, deh, elok lah pulang. Ya, Pak. Nah, ko jan dibunuah kambiang urang lai. Ndak, kalau ndak lewat deh, Pak, nak bunuah, Pak. Ah, Pak. Yo. Na, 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 na. Ba, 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 ba. Hah, eh, Bang Sugeng. Manga lah maengkak-engkak lah. Hai, Sunguik. Manga siko kau? Ado, Bang, iko mabian sanjo, nangguang. Sunguik lah elok, elok galak mama ko, ha. Ah, duduak lah, Bang, duduak lu, Bang, ya. Lah maengkak-engkak je lah, eh. Sabalah ma yang disuntik, eh, Pak Mantari, eh, Den? Ah, sabalah siko, Mak, ya, sabalah kida, Bang. Tu bantun sabalah kanan, Mak, eh. Itu lah, pindah-pindah, sakik tu dah siko, sakik tu siko, sakik, ya. Oh, lantun-lantun. Ya, tu lah, tu, Mak. Tu lah jalan nak lawan di kiko, Mak, ya, Bang. Eh, lo galak Sunguik, ya. Tahu suntik lah. Macam deko cito, Bang. Ah, cito, eh. Kecek ko Bang Mantari ni, den darah tinggi ni, Bang, eh. Gitu. Tu, dan kecekan den bunuah kambiang ampek ikua lewat muko rumah den. Oh, Pak Mantari tabik lo takuik, eh, beko aden ko tabunuah Pak Mantari ni. Oh, gitu. Ah, bisuak-bisuak je lah, cek Pak Mantari ni. Oh, lapeh sanang jati den lah. Aden lah mintak, ya, jan sasakik, apo bana Mantari ni, wah, lah, lagi pitih satui. Ah, katiaknyo, katiak geng, katiak geng. Ha, hantam gadang ni bang gua, wah. Ah, peang ni jalan dia. Mako, eh, Bang, kan? Pakai iko, ah. Ndak iko dipakai doh. Tibo di siko. Nah, ya, apa yang punya pun jalan? Dari mana tadi, ah? Oh, apo? Tadi ah mamvaksin. Lai rami urang tibo lah. Lai kan rami kan tibo, tapi ado surang yang ndak apo tadi, yang ndak amuah, eh. Kecek, eh, darah tinggi, cek, eh. Sia? Om Sunguk. Om Sunguk itu nampak nyo galak-galak sinan tadi, ah. Mangai galak? Kecek, eh, dia mangicuah pak dokter, eh. Dikecek ane darah tinggi. Hah? Berarti mangicuah ka ayah tu, kin. Ya, ayah tadi yang mapo ne suruah di pak dokter. Mamvaksin, eh. Oh. Di ma, Ken? Sinan tampak dia. Ah, turun ke, Ken. Ayo, mangicuah Pak Mantari nen. Hah? Mangicuah? Ah, tolong tonggai-tonggai iko, Ustaz. Lah ko. Tonggai iko, Ustaz. Alah, alah. Ah, mirah Ken, alah. Alah ko. Ah. Ai, alah, sakik, sakik. Alah, lai. Tunggu, tunggu, tunggu. Gatiak, gatiak ni. Ari antak ka gadang nyo. Ai, aia batua, eh. Ah, apo dia jalan, ah? Ne, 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 ba. Ngicuah. Ah, tibo, eh. Lubang banget, cari kalau lubang itu langsung takaji, ya.